Bonjour et bienvenue dans l'émission Bref de Poésie. Nous retrouvons aujourd'hui notre ami François Baril-Pelletier de L'éclair naît la glaise, publié aux éditions Pierre Turcotte dans la collection Magma Poésie, un recueil divisé en 3 parties. La première, Cérémonie du bleu. Dans la forêt de l'être, j'ai parlé du voltigement du ciel avec des ailes vermillon, depuis la pourriture des temples par le souvenir des palissades, le terroir de ma vie, avec le mot des autres ou celui de la terre. J'ai parlé pour vous depuis la plongée dans la mer des épautres par la grande avancée, communion des voyages, cérémonie du bleu, royaume de la chair. J'ai parlé parmi le seul présage de coquilles abandonnées sur la grève, sous l'arbre franc, suivant les ruisseaux, les cailloux, les sables sous les soleils. Trésor de la route, aux poudres des terreaux, reliques des saisons. Du ciel, frôlé d'une main, aux ailes du territoire, d'un visage enjoué, où l'on navigue vers Niagara, calmé par sa colère, apaisé par sa chute. J'ai parlé d'hirondelles survolant les nids familiers, vers l'esprit chanteur de la forêt au chant de papillons, marée de l'enfance. J'ai parlé de ces canaux clandestins, ces routes indéchiffrables, parmi les clameurs d'un monde endormi, de l'écume de ces lointaines mélasses et de ces eaux usées, prêts pour le grand cercueil, de pays où l'on enterre les grands, parmi ces tombes et ces fantômes de l'habitude. Les paroles du ciel tiennent dans la poche sur un chiffon froissé, gravées au roc de la rose. Les constellations sont un langage, un univers, non le seul. Les fleurs nous accompagnent dans la vie et la mort. La poésie, cette voix d'humanité, imbibée du rêve d'au-delà. Le chercheur de pépites ne trouve pas mieux que la sente qui mène à la ruine des émeraudes. Pour faire reluire le silence, à tailler sur tous les murs, sur le temple du cœur. Ce qui ouvre l'étincelle des péristyles au bout des feuillets est ce long rêve qui mène vers le lit de marbre. Seconde partie, les mains rouges de vase. Qui me tend ainsi une ficelle pour échapper au monde pesant, au monde si lourd, qui trône sur mon front, connaissant le combat sur mes épaules usées? Qui me tend cette ficelle dans le labyrinthe des univers? Lèvres ouvertes sur la matière pour laisser passer l'araignée qui scelle ensemble les choses et les destins en une toile prison. Elle a fait son nid à la source rouge. Regarde passer le ciel. Broyant du noir, blanchi à l'autel de la poésie, des corps entrelacés dans la dentelle entre deux univers. Cosmos, une déchirure. La ficelle, sillon vers les palais, au regard de la tisseuse. Le labyrinthe est un être vivant, tissé de murmures. La matière océane où tu souffres comme un songe au large de l'onctueux méandre.
La chair tisse en toi sa volonté, chuchotement qui se grave en ton sang, murmure son casse-tête dans les corridors de la pensée. Que reste-t-il des êtres après qu'ils se soient envolés? La hauteur des rochers, le vent parsemant les cendres et tout ce brouillard. La gloire n'est que celle du ciel et du désert, dans toutes nos ressemblances avec l'immensité. Et toute métaphore vit et se vit. Yep. J'allais oublier un texte. La pluie caresse mon corps, la lumière me transperce, de copeaux translucides, me cajole, moi qui, tête première, ai exploré le noir, pour devenir, depuis la caverne dormante, fils libre. Dans les étangs au creux des mers, une lumière profonde, ainsi que de par les rameaux de l'arbre ancien, qui croît dans le ciel, ses branches étant les racines du ciel. Par l'éclair qui prend corps dans le pot d'argile sans le faire éclater, dans les branches des buissons, la lumière où l'enfant joue avec son ombre. Les silhouettes amphores en éclats, perdues dans leur propre mythe, en oublient de voir leurs mains rouges de vase. Et la troisième partie, la rousseur des saisons. Et puis après, derrière tout cela, ces algues et ces silences, ces contrées de paroles desséchées derrière les pierres, me verras-tu dans ce poème ou dans la lumière, retrouvée parmi les plateaux, où la clarté demeure? Toujours, ici je retrouve la brèche du poème recherché, parmi les forêts, entre les ramures, dans la vase des mares anciennes. L'arbrisseau grandit devant nous, au bord du chuintement, et l'eau s'excite et danse sur ses côtes sages, là où les enfants découvrent sous les parois des roches l'écrevisse qui connaît leurs petites mains. Et un dernier texte pour ce recueil très dense. Autour du nucléus, tant de satellites mourants, mouches autour d'un lampadaire, pour retrouver dans leur course la symétrie de l'ordre. L'âme se retrouvant dans son bol d'eau, nue, à contempler le visage. Voilà. C'était de l'éclair naît la glaise de François Baril Pelletier, publié aux éditions Pierre Turcotte dans la collection Magma Poésie. Je vous le recommande, je vous remercie pour votre écoute et votre fidélité. Vous donne rendez-vous pour une prochaine émission. À très bientôt.